Hi everyone, welcome back. We're heading into episode 6 of Until We Meet Again. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. รออินด้วยอ้อไปกินข้าวกับอินหน่อยดี Where he's persistent, you have to give it to In. ผมจะรอพี่ที่โรงอาหารนะ ไม่ไป โอ้ยพี่ใจแข็งเป็นบ้าเลย ผมตื้อพี่จะเป็นเดือนแล้วนะ ก็ไม่ได้ขอให้ And you're ซื้อเนี่ย still following him, and you get เอา him. เป็นว่าอินจะซื้อข้าวเที่ยงไว้ให้นะ ทำไมพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ เอาเป็นว่าผมจะรอจนกว่าพี่จะมา Yeah, he is stubborn, but เจอกันนะ it works. เฮ้ย Bye. What's up? That is commitment. A lot of commitment. Finding him attractive, are we? อิน พี่มาแล้วเหรอ There's always someone falling asleep and someone watching them in this show. อิน So that's where it started. อินไอ้ดินไอ้สัตว์ดิน What? เป็นอะไรของมึงวะ ยืนเหม่อเรียกก็ไม่ตอบ เปล่าอ่ะกูแค่รู้สึกว่าลืมอะไรไป แต่เมื่อกี้มึงพูดว่าอินอินอะไร Who's in? Yeah. ช่างเถอะมึงไป Yeah, he's like, forget it. เขาเรียนมะนาวกับเดลนี่ ดูสนิทกันจังเลยเนาะ Stop trying to hint at things. ไม่สนิทสิแปลกก็จริงว่ะอะไรเนี่ย Oh, you know what he was thinking, because here comes his ไป boyfriend. ไหนกันหมดอ่ะใครชวนไม่ทราบครับเฮียโตแล้วกูจะเชิญตัว Yeah, he can go wherever he wants to go. ไปลุกไปนั่งนู่นเจ้าของที่เขามาแล้วนู่นมีข้างเดียวเท่านั้นนะ Oh, I bet you'll let him win. เสือกเรื่องของคนอื่นจริงๆเลยมึงเนี่ยขนมปังเมื่อเช้าอร่อยมากครับ มันแม่งโคตรงกเลยลองทำไม่แบ่งพี่กินสักชิ้นอ่ะ It's because someone special made it. เสียใจด้วยนะครับเฮีย ถ้าไม่ใช่พี่ดีน่ะไอ้พาไม่สนใจหรอกครับโอ้ That's true. พามอ่ะอีกทีมพี่บีอย่าไปฟังไอ้ทีมันมากเลยนะครับชอบพูดไปเรื่อยอย่างเงี้ยแหละเอ้ยเขินแล้วพามอย่าเขินนะโอ้ยหน้าแดงหมดแล้วเนี่ย Yeah, be careful about touching him too much. ไปซื้อข้าวอะไรเนี่ยข้าวเป็นข้าวไปซื้อข้าวไม่ไปไม่ไป They fight too much for it just to be friends. พี่ดินทานอะไรคะ แข็งแซ่บ อร่อยไหมคะ อร่อยที่เดียวทำเลย งั้นไว้เดี๋ยวทำให้ทาน Okay, they're still building up their relationship. That makes sense. เฮ้ย Like, don't touch my food. Okay. Oh, that's a dominance thing. Not in a negative way, it's just, it shows a dominance. It's just, watch next time you hold someone's hand, you'll see. พาม Why are you blushing? โอ้ยแต่โคตรใจร้ายเลยอ่ะ ให้เด็กปีหนึ่งเป็นหนุ่มน้อยตกน้ำไปหมดเลย Well, that's the point, you would do that. Oh, look at her face. หาเวลาว่างเล่นซะหน่อยแล้ว เฮ้ยมะนาว ส่วนคณะอักษรของเบลก็มีจัดกิจกรรมไว้งาน she's great. แล้วก็ชมรมการแสดงก็มีละครสั้นแล้วพันล่ะ ของ
Oh. ได้ขนมขนมนั่น So not really that exciting. ขนมฝีมือพาวนั่นเอง โอ้โห รู้เลยว่าใครเป็นคนต้นคิดอะความคิดในทีมแหละพี่ อยู่ดีๆก็มาบอกให้คณะจ้างชมรมทำขนมเฉยเลย จริงๆนี่ช่วงโอเพ่นเฮาส์ชมรมทำอาหารไม่ได้ออกบูธตัวเองสักนิดเขาคนเราอยากกินนะ Yeah, you're just hungry. แล้วน้องพามคิดไว้หรือยังว่าน้องพามจะทำขนมอะไรพี่ๆที่ชมรมคุยกันไว้ว่าจะทำบุญหลังด้านเมฆอะครับ สมัยนี้น่าจะไม่ค่อยได้เห็นกันแล้ว จริงๆว่าจะทำสัก2 อย่างแต่อีกอย่างยังคิดกันไม่ออกเลยว่าจะทำอะไรกันดี ลูกชุบไง ลูกชุบ ลูกดาว He just has to do that little bit of teasing. พี่ดิน พี่ดินว่าขนมอะไรดีคะ พี่ว่า An edible one? ลืมกลืนดีไหม Can't say he doesn't flirt in front of everyone. อยากกินลืมกลืนแล้วว่า People in love. อย่าลืมกินนะ อย่าลืมกลืนนะระวังติดคอนะ Yeah. A little bit of adult humor there. Quite like that. เมื่อกี้พี่พูดว่าอะไรนะ You heard him. I could just imagine the rush of emotions and feelings that characters Dean and Palm feel in these moments. This is what I mean. Pay attention. Oh, that was bad use of sound there because he clearly had stopped the car by the time they did the screeching. เฮ้ย พี่ดิน พี่ดิน Imagine crashing into your own home. พี่ดิน พี่เปิดรถหน่อย พี่ดิน เปิดรถหน่อยพี่ เปิดรถหน่อย Oh, crying again. Again, definitely it's great use of a kind of external sense of overwhelmingness. I mean, we've all felt overwhelmed by something, but imagine if you're starting to get an idea of someone else's life, but you don't know that. ไม่ต้องอะพี่โอเค พี่โอเคจริงปะเนี่ย He won't be. ไม่ต้องบอกเรื่องนี้ให้พ่อกับแม่รู้นะ Well, your parents are never there anyway, so. He dozed off. Great, that makes it better. I don't know why. Does anyone else do this when you look at all the extras or stuff like that? Do you ever look to see if any of these actors end up in roles, like in more supporting or prominent roles? I always do that to see if someone turns up in something later on. เอาปะไม่เอาแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันดรอปนะProduct ส placement. วยแล้วมะนาว โอ้ยมาทำอะไรอ่ะ ถืออะไรมาในมือ Mhm. ไปดูซิเร็วมีอะไรให้กินไหมนะเราตื่นเต้นมากใช่ เราต้องการขนมฉลองจิตใจอ่ะ อันนี้นิดของมะนาวกับเดียวนะ โอเค อ๋อ เอาแล้ว Move your hand. ตอนนี้ที่คณะผมยังเหลืออีกเยอะเลยครับ ไม่เอาอะไปก็ไม่เจอพามอยู่ดีปะ Is she recording this? Because I'm wondering now if Dean turns up. จำได้ว่าผมเคยไป
Yeah, he said no. นั่นแหละก็เลยถามเลยว่าไปคิดมาบ้างหรือยัง I think he's just ทำ cocky. ไมอะครับเพราะว่าผมไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนั้นกับพี่ Yeah, you like someone else. He's just overconfident. I don't think he's a bad person, Alex. And he let you down a little bit harsh, but เพราะมีคนที่ชอบอยู่แล้ว nothing like a Brit would do. ครับดีเลยเหรอ So you know. พอเหรอครับมีธุระต้องไปต่อเราขอตัวก่อนนะสู้ๆล่ะ ขอบคุณนะบ๊ายบาย You could have just said yes, ยัง truly, ไม่เป็นแฟนกัน because he won't give up yet. พี่ก็ยังมีสิทธิ์ He ends up with someone else anyway. I know that. พี่รู้ได้ยังไงครับว่ายังไม่ได้เป็น There's your answer, Alex. He's dressed really nicely. เดี๋ยวผมเอาขนมไปให้พี่ที่ชมรมแล้วกันนะครับ He wants to be fed now. เมื่อกี้โดนพี่เขาแทงหมดเกลี้ยงเลยอ๋อเอาไปฝากพี่บินด้วย ช่างหัววินมันเถอะ แล้วทำไมพามถึงทำขนมข้าวพายล่ะ Because I can. ขนมมันความหมายดีนะครับ แล้วผมอยากให้พี่บินได้ลองกินด้วย มันมีความหมายว่าอะไรหรอ ขนมข้าวพายเป็นขนมที่ใช้ในพิธีแต่งงานทำมาจากแป้งข้าวเหนียวสื่อถึงความรักที่แน่นเหนียว There we go then. There is. คง He's telling you everything you want to hear. ส่วนไส้ถั่วหวานหมายถึง Is Dean being turned on by all of this talk of food right now? แสนหวาน Because it feels like he is. Yeah, he is. Dirty man. ใครสอนให้ทำแบบนี้พี่ดิน It's actually a really interesting way. We don't really usually see their kind of first kiss like this. He's being the aggressor, but not in a bad way, not in an aggressive way. He's just, yeah, horny as hell. พี่ดีใจนะที่พามตอบแบบนั้นเปล่านะถ้าเล็กมันยังมายุ่งอีกพี่จะเป็นคนจัดการเองโอเคไหม I think he can handle Alex. Alex isn't abusive or anything like that. He's just ไม่ปล่อยไปหรอก cocksure. That's all. พี่รอมานานมากแล้วและพี่จะไม่รออีกต่อไปพามเข้าใจพี่ใช่ไหม Is that you trying to get consent? Whoever's singing this song has having the time of their life singing it. The rift.
I'll talk about the kiss at the end. Here comes the hand. I feel like this signifies something. I don't know why. Maybe it's to do with the thread. But also, this is what couples do when they tend to kiss. Usually the shorter one does that. So this actually feels very realistic, that you would put your arms around them. Here we go. Just Facebook. Just the fact that someone had to take pictures, like the invasion of privacy that we see from a lot of people in this show, it's actually really bad and unsettling if you actually take the time to think about it and take away the romanticized elements. Just like someone followed them to take those pictures. What did you say? Okay. See, there you go. He actually is calling it out to a degree. That is something that shows don't always do. Okay. And seriously, the music really, I'm just enjoying the music. And then the sad violin that plays. Oh, is this what he's dressed in when he dies? พี่อันช่วยปิดให้อินหน่อยนะแป๊บเดียวเองอินอยากเจอพี่กรณ์อ่ะครั้งที่แล้วที่พ่อจับได้โดนตบจนหน้าบวมเลยนะห้ามค้างนะเพราะเดี๋ยวดึกๆอ่ะพ่อต้องโทรมาเช็คแน่เลยว่าเราอยู่บ้านหรือเปล่าได้ครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอินรีบไป Older sister, right? แม่อินไปไหนคะ เดี๋ยวนะอินจะออกไปทำธุระค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนะอินรีบกลับมาฝากอลินดูแลคุณแม่ด้วยนะคะ And again, music they use to invoke a reaction out of you, and because we know what's coming up, what's going to happen. ไข่พะโล้ดีไหมนะ เย้ไข่พะโล้ได้งั้นเดี๋ยวพี่ทำเอาไปให้นะ งั้นเดี๋ยวอินรีบไปเลยครับนะ And if this is the night he dies, he doesn't come back. If this is their last interaction, at least he said that. I don't know, just movies like these are actually really sad because we know what's going to happen. And if this is the last time they see one another, it feels like she knows something is not right. คุณแม่เป็นอะไรคะไม่เป็นอะไรหรอกค่ะคุณแม่แค่ฝุ่นเข้าตานิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวเราไปสวดมนต์กันแล้วก็ไปตลาดไปหาอะไรอร่อยๆมาทำให้น้าอินกินดีไหมคะเย้ Innocence of children.
ไปค่ะลูกผมน้อยตกน้ำไหมครับอ้าวคนสุดท้ายแล้วไปเลยเร็วเลยเฮ้ยเป็นมาปิดแล้วโอ้รอบแล้วอ้าวน้องพามขนมของทีมกับพี่ๆในชมรมครับหอมกินขอบคุณนะเดี๋ยวไอ้ดีมันก็ออกมามันเข้าไปเอาเอกสารน้องชมรมดีกว่าไม่เป็นไรครับผมแค่เอาของกินมาให้ทีมกับพี่ๆเฉยๆ Oh yeah, you're not going anywhere มี now. ของพิเศษอะไรให้ไอ้ดีนมันเหรอพี่ดีนกินแล้วครับอ้าวอย่างนี้พี่ก็อดกินละสิผมเอามาให้พี่ดีนด้วยครับโอ้พามเอ้ยพี่ชายไปแอบเก็บของพิเศษไว้ให้ไอ้ดีนนี่นาพอเอาขนมไปแจกปะ He's so cold. Can you go and let team get changed? พี่ชอบกินขนมพายด้วยเหรอวะช่วงนี้กูติดใจขนมพายว่ะ Oh, I bet. มันหวานดีช่วงเวลานี้จะไปหาอะไรกินกันไหมอ่ะ He already has. ว่าไงพี่ถามผมเหรอเปล่าพี่ถามไม่ดีมันอ่ะ Yeah, he asked you. สงสัยมันจะให้น้องพามตัดสินใจแทนแล้วอ่ะแหมมีการตัดสินใจแทนด้วย แต่ว่า I'm surprised they haven't fixed the sound problems. เอามันเอา เย้มาแล้ว Uh-oh. ตาลองลิฟต์มาเดี๋ยวเช็ค For her later, clean it now. ว่าแต่วันนี้กินอะไรกันดีอ่ะอะไรก็ได้แต่ขอผ่านทางฝรั่งแล้วกันโอ้ยเนี่ยเรื่องเยอะอ่ะไปกินชาบูร้านนั้นกันไหมล่ะ เอ้ยก็ดีนะคะ เอาค่ะ อะไรก็ได้ชาบูบุฟเฟ่ต์เอาหมด โอเค Yeah, you just looked him up and down in a really sexual way. รู้ทันอีกแล้ว Literally, he was saying, I want sex. คุยกันหน่อยแต่ไม่อัปเดตเลย Yeah, that was so obvious. นี่ทุกคนรู้ไหมคะว่าผักจานนี้เป็นผักดิบนะ แล้ววันนี้ละครเวทีเป็นยังไงบ้าง How was it? วันนี้นะพวกเราเล่นละครเกี่ยวกับความรักชะตาลิขิตอะไรอย่างเงี้ย ก็คือพระเอกของเรื่องตื่นมาแล้วพบว่าตัวเองมีได้ายสีแดงผูกอยู่ที่นิ้วก็เลยออกตามหาว่าปลายได้ายอยู่ที่ไหนค่ะ แล้วได้แดง Here we go, we're gonna find out the meaning of the red ปกติ thread. พี่ตื่นมาแล้วเจอได้เนี่ยพี่ตักขาดไปแล้วเกะกะโอ้ยไม่โรแมนติกเลยเฮียดูนี่นะเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาเชื่อว่าคนที่เป็นเนื้อคู่กัน จะมีด้ายสีแดงผูกติดอยู่ที่นิ้วก้อยข้างซ้าย เปรียบเสมือนเส้นเลือดจากหัวใจ ที่ไปผูกติดกับคนแห่งโชคชะตา Destined to be with you. เข้าใจไหมเนี่ยความเชื่อไง You should know it happened to you today. ไอ้ทีมอ๋อเข้าใจละ เป็นเนื้อคู่กันนี่เอง จำไว้เลยนะเอามาลบเลย ไม่ตั้งลบนี่ตอนที่ซ้อมละครอ่ะเดี๋ยวได้ยินเรื่องตำนานได้ายแดงของคนจีนด้วยนะ Okay. อ้าวแล้วมันต่างกัน Culture's always different. Different ต่าง cultures. สิคะก็คนญี่ปุ่นเชื่อว่ามันจะผูกอยู่ที่นิ้วก้อยข้างซ้าย แต่ว่าตำนานของคนจีนเชื่อว่าคนที่โชคชะตากำหนดมาให้เป็นคู่กัน จะมีเชือกสีแดงผูกอยู่ที่ข้อเท้าของแต่ละฝ่ายค่ะ งั้น
รู้จักเรื่องนี้ไหมผู้ที่มีความรักไม่สมหวังเขาจะผูกเชือกหรือได้สีแดงไว้ที่ข้อมือแล้วฆ่าตัวตายไปด้วยกันโดยที่พวกเขาเชื่อว่าเจ้าได้สีแดงเนี่ย Your story. ที่ทำให้พวกเขาได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง That's not deep. It's there we go. This is I remember this in there. Yeah, I remember this. แล้วพอกลับมา But it was tied on their fingers. พวกเขาทั้งคู่ก็จะรู้สึกเหมือนกับรู้จักกันมานานแสนนานเหมือนรอมาทั้ง This is just to give you the audience the plot of the อยา show. กรู้จังเลยว่าตอนเขาเจอกันอ่ะ Just to make sure if you don't understand it by this point. รู้สึกอบอุ่นโหยหาเป็นยังไงครับ ถ้าเราตายไปแล้วไปเกิดใหม่ที่ว่าเราจะหากันเจอไหม You did. เจอ พูดจริงนะ จริงก็จะตามหาจนกว่าจะเจอ สัญญานะ ว่าเราจะหากันจนเจอ สัญญา See, they're both reliving the same memory right now. I guess we can say they are officially together. Can we say that? I'm sure we can. Alex, I've said before, I don't think he's a bad person. I think he's just very confident and thinks he can get what he wants because, as you see, a lot of people are attracted to him in the show. But this time, he doesn't get what he wants, or at least what he thinks he wants in that moment. It's a lot of love by chance people, but again, I'm guessing same studios, so they just use the actors, which is great because it means more work for them, more money, more recognition. I'll go into the kiss because what I thought was really nicely done was allowing Palm's sweet and shy side, which isn't like in, but it kind of works with Dean's cold, calm demeanor. And also, something they did that was really good for the kiss was that moment of Palm putting his arms around Dean's neck, which is what a lot of couples do. And that kind of shows a bit of romance and also a bit of passion. And I think that's not what they usually do in shows like this. I think that's a good moment to view for an audience because you're like, oh, this feels like a legitimate couple, not just a kiss for the sake of a kiss. Neither felt uncomfortable, but the reason I'll talk about the kiss as well is, and I think it's something that the actor Fluke did, which was he made it at first look very awkward. And then he, as his character settles into it, I think that was intentional because it's supposed to still be that Palm is shy in this moment and then he kind of falls into the kiss. That's just my view on it. They invoke the audience with a lot of music, a lot of camera angles. Camera angles are very important. People just sometimes don't realise it because you might just see shots being repeated back and forth, but it's used as almost a dialogue without words needing to be spoken. And it's very important to do that for shows because then it builds an atmosphere. The music is the same. You'll see it when they change the music and then all of a sudden the scene and the meaning behind it will completely change for you. The friendship group is growing. They're all kind of congregating together. Win and team are not subtle at all. Win is outright flirting with him. I mean, at the end, it looked like he wanted to devour him. And you don't look at someone, especially not up and down like that, unless you're having sex with them or you're wanting to. And I think, their story hasn't been told yet, so we'll see their story, but it is interesting the little bits that the show gives you for them. They only give you a little bit, but they give you enough for you to want to know what else is going on between them. I think the ending was nice. It explained about the red
thread and in different cultures what it means. Their connection to a memory for the first time. That is very important because clearly we've been seeing more Dean's side lately, and now they would bring them both back together and to have a shared memory, or at least it feels like it is. It's a highlighting because it makes them understand a bit more why they might be feeling and thinking and everything that's going on with them when it comes to these emotions. It might make more sense to them. Their little teasing of Palm works because the actor genuinely looks like he is probably quite an introverted person, so it kind of works in that way. And just seeing the kind of everyday life at the university. You know, we're not too stuck on the courses and them being in classes, but we'll see them hang out together. And we'll see in the development of relationships. I would like to see Sammy with her partner, or at least the guy she's supposed to, because is it Prook? We barely see him in it, and I think they're starting to fall into the trap of underutilizing certain characters when they should be utilized. He should be in it more. Like Sammy should be having a little bit more. Manal should be having a bit more to do with her side of things, because otherwise, why did you incorporate it in the first episode and then do nothing this far into it? Because there's 17 episodes. I thought there was 16. There's 17 plus a special. I would say this feels like a turning point for the show. Their relationship is getting stronger, and I feel like it's going to be very focused now on building the relationship up and finding out about the past. Thank you for watching. That was episode 6, and I will be back next week with episode 7.